Pini dak rong mandua long nilitum APLC pu nilitum komiti kaci form do lasi pini nitum dak rong mandu pustame executive kedopon lasi laso executive falong nilitum ko PPC kacing wai ma ko PPC kaci tan cemuma lake nilitum hin saraphan stame nilitum marjupon po alang pustame etetini westame nilitum dak lam nang patan pona lasi pini nang li dak elitum dak kacing wai long nang li ko PPC dak tan mum ponji pusi nang li pan lam na di pon so la To, kardom, kacesong kardom. kadam Dasi nilitum dak chicken PS along nilitum isi APSLC pu aklim kapewang mate amek kapang bok nilo mate nilitum dak PS along mate rong along pusitame nilitum cingwai cing pon lo komiti pusitame nilitum seng lo veles along ta komiti pu seng pon lo lapen PS along pusitame nilitum cingrum pet pen komiti seng lo dasa komiti along nilitum kadu gawe members mate arpu gedo angton amunit ke nilitum dak pini aphai kasi nepa tengte PS is nitum cikena PS along ke kadu gawe bang throk ner kep amunit ke dak nilitum cetong lo sok komiti along arpu gedo mate a members tutel pen eri bang throk ner kep nilitum dak cingrum lo lapen na sok komiti long nilitum kacing bai kacing sai ponalam theke la puhelo je non ke bangji arni tarikrit throk siar ni sinitum akahai angtong tiga tharphan akahai jai katharphan bikrom hanse akahai tum hanstame nilitum ladak kachu phapon pedolo matela sok kacing bai long nilitum cerai pon derlo kardom chorola alang lang pan stame lasi pini nilitum lansi ington ikok lo kadam